Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún. Añár koumor hañsé añí bicí ekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Añár fura Rohingya koumor hañsé acá gorí de añár hotáre fúniyóre amol goríba buli. Yá baade onora añár koumoré añár hotá yián foóñsai do, fura koum foijjonto, ze ziyót fúinno yóttun añár fura koum foijjonto foóñsaibálla kucíc goró. WhatsApp ot faro, onora personal or mazé faro, yá mugé hoói di faro, onora añár hotáre fura koum foijjonto foóñso. Incállah, Allah taala ye onoráre ajor dibo. Ude Allah Allah hoi ekhlásor sáñte onora añár hotáre ar zon foijjonto foóñso, Allar hañsé ajor faiba. Mor báiyain, aijja óilde sanor 1 tarík, kurbanor san uiththé, beggúne hoi fari añára. Yá baade Ingrazi macór 29 tarík. Toi hás goríyóre mor báiyain, añára beggúne hoi fari, yar ageyó Cék Burhán sáfe maidanottún hotá yián onorár hañsé aros goijjíl, añí yó yar age ek motta onoráre icára goijjílam. Abbar añí aijja zoruri buijjí de, nizor zimmadari yó buijjí de, añár koum foijjonto añí abbar icára goríbolla, abbar añár koumoré añí monot gorí dibolla, añár koumottú honó forai giyói né, yián buzíyóre añí abbar monot gorí dibolla añár zimmadari buijjí. Hotágan ki buli hoilé mor báiyain, onora hoi faro, kurbanor san uiththé ar gonar añcthoán din mazé asé kurban aite. Toi bout báiyain decót, yá baade bidecór mazé, endilla Bangladecór kemfot, ar oinno oinno decór mazé añára Rohingya báiyain beca beci asé. Toi onoráttun bout báiyainottún kurbani nizottún wajib óiye, yá baade nizor bafmalla yó kurbani goré de endilla bout báiyain ókkol asé. Te étolla mor báiyain, onora ek góror mazé zodi tinnó kurbani zodi goródde óile tin hissá, ek hissá góror mazé goríyóre, ar dui hissá onora moidanor mazé foóñsai do. Cék Burhán sáb loi, Ustad Khalid sáb loi rabta gorí, ítara ziyót hoói mazé thiañ foóñsai do. Ítara onorár torfóttun kurbaniré ada goríbo. Yá baade tonzimor zedún niki báiyain asé, tarár hañsé onorár kurbanir gustoré ítara foóñsai fare fán. Yá baade ítarar zun niki ehle iyal asé, góror rictadar ókkol asé, bou fuain asé, maa baf asé, tonzimor mazé asé de báiyaindor, ítarar hañsé, ítara góror mazé onorár kurbanir hissá yó foóñsai fán. Allah taala ye onoráre ajor azim dibo Allah. Ó mor báiyain, aró bout báiyainottún endilla akika goré de táibo, ek góror mazé duwá tinnó akika goré de asé, endilla onora hás goríyóre tonzimoré forai no félaiyo kurbanir thaimor mazé mor báiyain. Onora kurbani uggúa gorí baade akika de kurbani ar zedún asé, uún beggún onora tonzimor hañsé foóñsai do thiañ foicá, onorár kurbani ítara ada gorí dibo onorár torfóttun. Yá baade ítara foijjonto mor báiyain kurbanir mazé, kúcir thaimor mazé ítara zolor bútore táibo. Yá baade yó mor báiyain, onora zodi kurbanir zodi gusso, akikar gusso zodi tarár ehle iyal hañsé foóñse de óile ítarar hañsé, ítarar foribaror hañsé, bibi bacca ókkolor hañsé, maa bafor hañsé foóñse de óile tarár dillán kúci óibo mor báiyain. Étolla mor báiyain, onora zeddúr faro eddúr kucíc goríyóre tará foijjonto kurbanir hissaré foóñso, akikar hissaré foóñso. Yá baade lastottún arekkán hotá mor báiyain, onora kurbanir fúañti fúañti, akikar fúañti fúañti, iín óilde onorár ekkán forzi wajib ekkán onorár hukum, Allar torfóttun yiánoré ada goródde onora. Akika dedde iín ó ekkán nizor fuaindor afot musibotoré dur goríbolla, yián ó ekkán akikar amol, sunnoti amol onora gorór, mustahabi amol onora gorór. Walakin fúañti fúañti onora yián ó goró mor báiyain, 200 faro, 500 faro thiañ foicá asó de une, onora tonzimoré no foraiyó, ARSA re no foraiyó, taráre Idor moukar mazé 500 faro, 300 faro onora hádiya foóñsai tarar hañsé, tonzimor hañsé. Onora mor báiyain dec bidecor mazé zedún asó, zaga zaga thiañ zoma goríyóre, onora bajet dola gorí kurbanor dui ek din agottún agottún onora tarar hañsé bajetoré foóñsai do mor báiyain. Hár eggúa báiye hissá lo no faredde une 50 thiañ óile do mor báiyain, 100 thiañ óile do, kemfor mazé dola goró, kemfor mazé hár bolokor mazé dola gorí goríyóre mor báiyain thiañ foicá ítarar hañsé foóñsai do. Ítarar bibi baccar hañsé foóñsai do, onora fúzzi endilla hoós loibolla onora ada hañsor gune thiañ foicá tuliyóre góre góre foóñsai do mor báiyain. Onora Allar hañsé ajore azim faiba mor báiyain. Yá baade dec bidecor mazé zedún asó mor báiyain, bajet ókkol onora Arkanor zominor mazé foóñso, ze zeddúr faro eddúr nizor nizor wasaat mutabek onora foóñso mor báiyain. 100 thiañ, 50 thiañ, 500 thiañ, 1000 thiañ, zettór faro ettór foóñsai do mor báiyain. Allar hañsé faiba, Allar hañsé beggúne faiba mor báiyain. Toi mor koum, añár koumoré añí beci, walla, beci acá loi, umid loiyóre hotá iín hoóir. Mor koum, mor nojuwan ókkol, mor murubbi ókkol, mor koumor maa boináin ókkol, onora mor hotár mazé amol goríba buli mui acá gorír Allar zator uore. Acá asé mottún, yá baade onorar uore beci Allar zator torfóttun mui umid, añáttun umid asé. Etolla mor báiyain, onorar hañsé añí hotá iínoré barbar hoói de, añárar hókkor babote añí onoráre yad dilai de mor báiyain. Añí beci acá de umid loi onoráre hotágin hoiyí, Allah taala añár koumoré hotá hoóiyoré fúniyoré, hotá iínoré añí hoói de iínoré fúniyoré amol goríbolla Allah taala toufik douk. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.